Eesti poliitika arvestaks rohkem noorte arvamusega. Asume nüüd aga asja kallale. Täna on siia debateerima tulnud neli poliitikud, kes kandideerivad Riigikogu valimistel just Jõgevamaa ja Tartumaa ringkonnas, kuhu kuulub ka Elmar. Paremalt poole esimesel toolil on koha võtnud Aare Andersson, kes esindab Isamaa ja Res Publica Liitu. Järgmises Erik Korda, sotsiaaldemokraatilist erakonnast. Kolmas debateerija Märt Mesak, Eesti Vabaerakonnast. Tere hommikust ka minu poolt. Kolm märksõna palud öelda samamoodi. Olen istunud seal saalis nüüd teie teinud. Põhikooli õpetasin Elmas, mõlemad majas käinud, samas uues kui vanas. Kaitseliiduga seoses Elma märksõna olen Kaitseliidu elukompani juhatuse liige täna. Suhteliselt aktiivne kaitseliit on olema ka Elma gümnaasiumile korraldanud riigikaitsevaagreid. Kevadeti kolmas märksõna oleks Konguta Valdur, mis on Elva külje ajal. Olen täna selle valiku esimees. Tere, kui minu poolt Elva ole. Mina olen ka lõpetanud Elva gümnaasiumi. Viiekümnendal Elva. Elvaga seob mind põhimõtteliselt kõik, olen Elvas sündinud, kasvanud. Kõik sõbrad on Elvas. Enamus nendest kindlasti. Ja loomulikult sportimise võimalused, mida ma käin siia vahet tegemas, et üks minu kodukast on Elvas. Olin Elvast vahepeal ära, elasin mingi aeg Tallinnas, mingi aeg Tartus, kui teine laps sündis, siis jõudasin Elvasse maja. Ja ilmselt just sellel põhjusel, et Elva on väga hea koht kasvamiseks. Olen Elva linnavolikogu esimees, seda eelmistest kohalikest omavalitsuste valimisest. Ja sellest on siis Elva juhtimise juures kaasa rääkinud. Enne seda poliitiliselt olen olnud rohkem seotud Harjumaaga ja sellel poliitilise õhkonda. Ja töötan erinevates siis komisjonis, kas siis erakonnas ja riigi. Või ütleme Riigikogus siis kaasa äkki, et see on mõnud. Tere!
peab kuskile jääma kinni tegelikult. Ta ei pea jääma Elmasse kinni, ta ei pea jääma Tartusse kinni ja nii edasi. Sealt on kõrgelt siin endale, püüdelik selle poole ja vaadake, mis saab. Miks Elmasse saad alati tagasi, mina käisin ka Elmast ära. Selles suhtes Elmasse üles ehitada, aga üles ehitamist on suhteliselt raske. Olen ausalt, ma olen inimesed ja Tartusse tööle, ma Elmasse õhtul magama.
10 aastat peaks jääma Tartusse, selleks et vaba aega veeta. Suuremad teevad seda niikuinii. Et neil on sellised elementaarsed asjad. Aga nüüd, kui noor saab juba natuke vanemaks ja loob oma pere ja tal sünnivad lapsed, siis ta tahab oma enda lastele võimalikult head kasvukeskkonda. Et need on sellised elementaarsed asjad tegelikult. Et kui linn suudab tagada, et kasvavad lapsed ja noored ja noored perekonnad tunnevad ennast siin õnnelikuna, siis on tegelikult juba suur osa sellest paketist nii-öelda täidetud. Ja sellele lisandub see sama asi, mida ma alguses ütlesin, et see on nagu see enda südame kutse, et ma tahan siin olla, ma leian siin rakendust, ma tunnen, et ma olen siin vajalik. Ja kui selleks on vaja ka see tunne tekitada, et noored on siin oodatud, et nad on siin vajalikud, et nendel on midagi pakkuda, et nad tegelikult ei tunneks ennast kuidagi kõrvalisena. Esimene kõige suurem probleem on loomulikult seotud töökohtadega, sest töökohti ei saa omavalitsus eriti luua, aga omavalitsus saab aidata sellele maksimaalselt kaasa, et inimesed tahaksid elada, sest kui
aastat oma elust lihtsalt tühja maha viskada. Mõelge oma peas, mida te tegelikult teha tahate. Tehke seda südamega, hiljem tuleb ka raha, kui ta olete professionaalsed. Unustage need summad praeguses hetkes. Tehke südamega asju. Aitäh. Nii, aitäh. Ma korra küsin vahele, kas tagant on ka kuulda, mis esineid mina räägin? On. Väga hea. Ja nüüd ongi võimalik teil publikul küsimus küsida. Tõske palun käsi, kui teil on küsimuste saate sõna. Terve publik on oodatud küsima. Küsiks nii, et kui olete või saate valitud Riigikokku, et millise väikelinna valdkonna või teema eest hakkate seal seisma või seda seal arendama, et me tunneksime ka, et meil on oma mees seal kõrgel ja kaugel. Väga tugevalt asendatud koolid, et nad oleksid korralikult rahastatud,
paari sõnaga kiirelt, mis oleks üks asi, mida te peate noorte arvata selles kõige olulisemaks, mida te parandaksite? Ma arvan, et üks asi võiks olla ikkagi
peal, mis on